nawang sejarah jani. Apa sejarah? Suud pemilihan telung dina jumah. Mulia. Resepsi. Resepsi? Wah, céléng kok kadung mabayah dong. Mat sombong, lén bo sing menék, misi resepsi. Lén bo sing menék, mapangenan amat tersungkur hidup. Sing kan, bo. Tepuk tangan, sekarang tepuk tangan, ayo. Kenapa kéto né? Sing yén beritané pirang-pirang, nyén dadi pejabat, sing menék dadi pejabat pasti stres. Wah, cang sing stres. Jadi sing Keluarga cang, keluarga gedé semua ngelah kedidian, Prajapati ngelah kedidian. Apa stresé ia kagak minjem kena mati, tanem iba langsung. Apa stresé lén cerci. Nggih. Umah di Sara ngoyong di Pejatén. Di Sara sing ada nang ngangguang, di Pejatén sing ada nang ngruang. Cang, cang ada nutup ci. Oh, gitu. Cicing, ci. Nah, sing engkén yang penting kan, ha, malam cang di sanja nak sebenarnya kéné kisah. Cang kan ke Merajan. Oh. Sugih pakulun paduka Betara Hyang Guru niki sampun tamu ratu niki sareng pilkada. Oh, nén, nén. Iki mantra apa megalan? Curhat ya, curhat. Oh, kéngkén. Sapunapi antuk niki mangda wénten pamargi ring sikian titiang ulung pintu di rong telu. Pintu, eh? Ulung, teblak. Oh, teblak ya, Bro. Oh, ngajak. Apa mesti ngajak-ngajakan jadi? Ci pertama, ci biar main kita ci ini pertama. Dini cang pertama oleh nang ngigel ngajak jero bendesa. Ah. Ketut Dana alias Teblak. Acara LPD. Acara LPD. Dini cang ngigel. Ah. Dadi stand up comedy. Ah. Uling dini cang lais. Jani suud pilkada bin si malu cang uling ngigel ini astungkara majalan bin. Ah. Tapi pinjam encing ayah dini. Mau bayar. Sing, sing. Lu takonan. Sing nak, nak, misalnya nak datang. Inggih. Jero bendesa ngomong. Ci boman kemo melali ija betako titi, so nyén, so setengah apa? Kondén, Pak, coba telepon, Bos. Nanan stres mati ya, nyén. Makanya telepon cang, ya telepon cang, kan kono cing igal, Mei. Oh. Ibi aja RRI ini, wah, hebat, ibi aja. Jam, deket jam 2. Anti pesu watang-watangannya lewat ke semuanya. Wah, serius? Iya, sing nawang. Jani dini ngigel kayangné Ida Betara ngider buana tanggal 11. Bin main. Iya, otak kau deh. Nah, ibi rencana ci kan sing milu jadi rencana nih. Biar cang sing ngajak, cang teka jani. Berarti ci lacur nih. Sing lacur. Oke. Melarat. Aing yakin iki busan ya muka dompet biasanya barak-barak satusan busan limang talian gitu sih. Apa lacur hidup ci. Ini kan. Dia ngomong, dia kemudian, weh. Oh, berarti saling canang di Merajan aja ya, Mak Cine? Orang yempuk celengan itu, wah, ulung pintu di rong telu. Deblak. Oke. Langsung dia nyemak HP. Oke. Dia bos deblak teleponnya. Telepon orang Cine. Langsung dia telepon. Saya mau takon kabar, punapi kabare patut sing gitu. Mengkengken, no? Mana yang udah, gitu aja langsung. Oh, langsung gitu, tutup poin nih. Mau udah gitu yo. Koné ada acara ikel-ikelan, misi sih bondreh. Jangin lek ati. Nah, oh, maksudnya lek ati cang ngoyong jumah sing ijo-ijo. Aduh, orang mau ibi juga biasa, biasa nak tewas saja, telepon di Singapura. Ini malu telepon cepok, sebelum ngidang angkat, berarti pipis mau sing lah, gitu ya. Pel saja, aja, mana sih? Coba aja, jangan jauh. Aneh. Tekah kenyang. Nah, nah, udah aja cang malam hari ini cang ikhlas. Yang penting cang injek bangi dia bekel. Sate ke cang anggo. Ada sate busana. Oh, nemen jemak, kan nak itu dagang sate. Sate, Pak. Nggih, itu coba aja sate. Jalan aja, Pak, Pak, bayar. Cang ada sing meli nak awanannya nak kita. Sing kita yang mau nak mau belanja, alih cik kamu pasti tanya. Cang itu sing mau belanja, cang li. Sate apa sengap? Nggih, dia aja coba. Dia kan nanya tuh. Kucingnya pasti nyemak. Kemudian tambah. Wah, udah pahit, piano nih. Sing pahit, ya, coba sih berpikir. Oke. Sate apa sengap? Ya, jelas sih bener. Sate. Jemak. Ah, kan jemak bener. Bener. Oh, dia boleh cang. Stres. Adi-adi aja ngomongnya gulung pintu di rong telu. Kan bunyinya nih. Tembak. Iya, mula oleh nak deh. Babangan sebenarnya sama orang ini. Adi makangan. Wih, Pak Sengap sakan teka. Oh, koné udah dadi pejabat, gagal dah kita langsung. Cang bo nyikut baju. Baju apa? Nyikut baju apa? Baju anggon melantik. Begitu? Jas kayak cang. Begitu, ini kan? Keles kayak cang. Adi keles? Jas hujan tadi. Ini apa? Kipes konén kalau menjabat ibu ayo baju amat sombong nih. Ya, itu nang orang ketika kamu ingin menjadi sesuatu, bermimpilah terlebih dahulu karena bisa. Nih, tuh. Benar lah. Nih, berarti mesti terima aja ya pada ini tuh. Sing, sing. Aji di bengkel sentimen ya cang. Oh, sing subuh. Di beda sentimen ya cang. Adi bisa. Bin pegat-pegat benar lah hilang suara cang di Tabanan. Dija suara ci unggul daerah dini. Hah? Dija suara ci unggul daerah dini. Pejaten kalah ya sekarang. Iya, oh di Pejaten kalah. Kalah. Iya, daerah-daerah nyedak. Sudah menang. Di jumah ci di tahun cici kengken. Nah, kalah ya sekarang. Dia aja pemilihan wakil bupati. Oh. Tidak di kelian yang gagal. Jumah. Jumah keluarga aja petang dasa aja tepapat milih cang. Hai. Jadi mau jumah sing ada nak milih dadi calon masih ci. Iya, 100% yang jumah nduk ada ci. 100%. 100%. Menang, eh? Menang. Ais. Ya, makanya bersyukur jani bang kesempatan. Kenapa iraga harus merasa bersyukur pada titik itu? Ben kengkene. Dari di 485 masyarakat Tabanan, kita salah satu yang diberikan kesempatan untuk ada pada titik itu, itu adalah sebuah berkah dan anugerah. Cara jani ni pengayah dini tu. Kuda jelema bisa ngigel. Iya, wajah bisa ngigel. Kuda jelema bisa mekamel. Adi bisa né ajak to nyidang ngaturang ayah. Nih, kita lihat. Bukan orang pilihan. Oh, pilihan? Pilihan, nah, iraga nak nyidang berusaha, kan. Orin cang keburu terus, cang jumah, cang kanti, cang ngelah perusahaan air minum, ya. Air minum apa? Lah, gitu, mau suplai. Oh, bikin anu tuh, pura terus. Oh, cang mau beli profil tank. Apa tuh? Profil tank. Apa tuh? Tuh galon yang gede itu. Oh, tahu apa tuh? Sing isi ya, Pak. Apa yang ini? Tirta isi. Tirta itu setiap hari lunas. Setiap hari lunas itu langsung. Wah, jadi sing tuh istilah minum, isi masak ya. Langsung cerepancoran rumah. Menjadi? Nu, nu tuh, wih, cerepancoran rumah saya. Ada bisa? Bocor lah. Sing itu udah. Tuduhan dong. Tuduhan dong. Tapi sing ngengken bahagianya ngengken. Bahagianya apa? Mau jadi nyamo-nyamo, jadi mulai bin aktivitas baru, mulai bin beraktivitas seperti biasa. Masa lalu adalah sebuah pelajaran, masa hari ini adalah sebuah identitas untuk menuju masa depan yang lebih baik daripada hari ini. Artinya ki bin kembali ke dunia yang dulu. Sing kembali, cang mulu di bidang ngigel. Cuma ugane nak ngupah sing aja. Nah, coba, karena ki bin kalau kamu ngigel, tetep ngigel, cang. Ci kalau pedidi aku ngajak nyaman kini. Ngajak ci. Nah, pedalem cang masih ci, petawang cang ci, masih bang lais, tapi sing laku gitu. Cang bo magenep proses cang tinggal resik ya konden. Apa konden? Melinggih di rong telu konden, ci nganten konden. Terkenal konden. Apa pindah di calon wakil? Cang bersyukur udah ci dadi wakil. Tadi gitu. Milah cang tawangi cang naik. Gara-gara? Cang mulih ke Wonosaro sing beni. Tadi gitu. Cang sing malah nyeng gitu. Cang timpal ngajak ci tawang. Di pangkung timpal aku. Apa lagi mau? Di zona reklamasi. Weh! Terus sing awak tempat wisata terus sih. Untuk wisata tuh. Wisata. Nah, yang penting jani akan ada banyak tarian. Tarian. Jadi aku tugas MC. Khusus tarian ini. Tarian apa? Ya cuma sih tarian kan nak bajang-bajang, nak cenik-cenik. Oh. Ya ini spesial. Khusus ibu-ibu PKK laman-laman pipa. Oh, berarti sing ada tarian tunggal. Ada sih. Tarian ajak liu, ada ajak sio. Ada sio. Oh, lansia gitu. Lansia, ada lansia. Pokoknya tarian jadi ada khusus. Awang beda tarian nak tua dan nak bajang. Apa bedanya? Dia nak bajang, ikon ini. Mau nak tua? Ada siapa? Ada yang nak bajang, nak tua? Kaku. Oh, kaku. Yén nak bajang ya, nu ngégol kéné. Ah, yén nak tua langsung konyol kayang awak. Terus nginciran bumbu pengijang. Men nak tua to suba ngidang, ayo. Uling di ngenceh béda nak bajang yén nak tua. Dija bédané? Yén nak bajang ngenceh. Nak bajang ya, kan? Uli pakaianné béda. Modélné? Pakaianné ketat. Ketat. Mukané makeluk. Aduh. Oh, gitu. Aku pingin pipis. Begitu? Yén nak tua lén. Iya. Alih témbok, sret, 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 cebler. Oh, gitu? Langsung kéné, jolo. Gitu. Nah, mau pembuasan, mau makeluk, kerauhan kok. Iya, gitu. Adéng, adéng. Oh, misi gitu? Ngejerang bedik pang nyak ulung tamu di Padang. Saya misi ketep-ketep. Suud-suud to baru ketep, ketep, ketep. Langsung besar. Ada siapa? Wih. Uling di entut menang. Uling di entut kenapa sih? Entut nak bajang ajak entut nak tua béda. Nak bajang ya? Yén entut nak bajang sopan. Ya kan? Sah. Ngesah gitu. Sah. Yén entut nak tua. Adi bisa gitu. Jit nemu misi resleting. Oh, iya. Merempel jit. Oh, nak bajang. Uling kedalaman cah kenapa? Adi kena. Aja unyok kawan ini. Ya. Kayaknya kedalaman cah itu. Iya, nak tua ngenceh. Liunan belus kayang batis belus. Oh, iya, nak tua. Oh. Iya, nak bajang. Iya, nak bajang ngenceh munyin encehné keras. Iya. Tolih betén yén sing ngemula kacang idang to. Ada siapa ajak enceh nak bajang? Gitu kan kayak bilang. Kurang dia kan? Ané moko aduh. Sing jemoko. Iya. Dah. Sing nawang kurenan cang. Inggih. Agak molehan. Oh, agak molehan. Ci bengelah. Penyembelah mau ya, Min? Malunan atin ci ngantén ketimbang ci. Jangan-jangan ci ngedumang gaé ngajak adin ci ya. Maksudnya? Dék Suta ngantén malunan berarti ci ngabén ya maluan. Ijo aduna. Men Dék Suta layangan ya gaé. Oh. Ci kangwang damar kurung gaé. Kepatung metumbuh to. Yang penting jani tari pembuka. Jani ada delapan tarian. Delapan tarian. Kenapa delapan tarian? Pentingnya ada delapan. Ya, karena angka delapan itu adalah angka tidak pernah terputus. Berarti kesenian yang ada di Nyitdah tidak pernah terputus oleh waktu. Cuma angka ini tugasnya kan terputus. Ya. Angka satu. Kondén terputus. Kondén. Kayangné, Bin. Iya, mana Ardika, Golden Sengap, stres. Semut, semut, ijo ambin mulih. Melah, Kang. Jadi gedé mengenal masa lalu. Setiap kami ijo yang tahu kan bunyinya lagu nih. Semut, semut. Jadi, sing ada yang mengening cuma nengil gini. Di sini mengening ngomong semutan muda gitu. Nah, untuk itu pengalaman ada itu. Nah. Aget uling di Kediri ada Nyoman Mulyadi, oh, ngidang to. Oh. Ngidang mulai proses. Dija ngalih calon wakil bupati, jak calon bupati ngelah ilmu hipnotis. Hipnotis ya, kan? Iya, kan ngidang nyetrum. Semutan di mana tai nyetrum. Ada ya as bulun ini sini nih. Ada yang lakukan semut, ada yang ninja, tanya beli kerupukan itu. Woi, itu udang lo. Itu udang. Mesambilan. Mana kayaknya? Sing suud ngigel minjep pedagang gondo kan, Bang. Sing nyén kadén ngelah di belakang. Aing nak buat pengus buat dagang gitu tuh. Oh, PKK ngelah. PKK aja kan. Bener, tila gondo lah PKK ngigel to. Yang suka cang not. Yé, kasih mana itu? Awak jani tari legong bin kejenak nih. Panjang lah. Apa jani? Legong. Aget sing cindrawasih. Adi sing? Yén cindrawasih monto gedén, sing cindrawasih ada. Apa tadi? Kalkun wasih. Awak iki bang, sing dadi gitu. Apa ya kéngkén kéné. Obat sing mikir kéné, kéné. Aing to suba termasuk paling berat to. Hah? Paling berat to ini. Ada gedénan. Ada sekar jagat itu. Sekar jagat itu pinjam ada aja ngaba penyakit bawaan. Nggih. Bawaan. Tusing penyakit bawaan tuh. Apa? Aroma ada tuh. Apa tuh? Keras bon. Apa? Bontok. Awak. Tadi reko. Jani, aduh, timpal gitu. Iya. Langsung bin manehne pesenang wadah, lemu gitu nang. Eh, jangan mak, iya, misalkan simpan aja, no. Gelem-gelem aja nge-MC. Nge-MC do konden mungkin begelem salingan ongkon maju dadi wakil meh bangke nasnya. Hei. Bung cang lima iye. Nggih. Kipas cang model meja. Sing kipas. Nggih. Kepet adan. Ci sing nawang beda kipas jak kepet. Yen kipas to, nggih, ane maputer to kipas adan. Yen ane makene-kene kepet, yen ane makene-kene ilih. Adi ci apa? Ye, ci sing nawang apa beda ngamah ngajeng ngiunin ngeleklek mantet. Adi cang buat sajan, Ci. Nak beda posisi len adane. Iya. Yen medal sambil nyongkok ngamah adane. Ngamah adane. Oh, yen medal sambil pules mekakep mantet adane. Mantet. Mesti kan awak, Cang. Yen medal sambil mekakep kene ngeleklek adane. Dua kan awak, Cang. Apa? Nyelak aja nyolek kan. Nawang sih perbedaannya. Apa? Nah, nyelak. Oleh. Untung kan orang hilang. Rusak kan, jangan sekat pakai bangsa. Dulu itu jangan. Oke. Di Jabopuro jangan sih. Mangkene legong pesen. Nih, nih, itu ada bang nih. Undun. Dia tepang, Ji. Boleh nggak tepang? Sing carane paang gitu, to dempet adane. Satu, dua, dua menang. Apa, apa nak juren kok? Satu, dua. Dua menang, satu kalah. Yen sing satu, dua. Yen sing nyak kalah nomor satu, nomor dua sing mungkin menang. Nah. Ih, iya. Yen tutukan kritik itu dah, ini. Apa kritik gayah no, Ci? Ayo, selanjutnya kita saksikan Legong. Atepin kipas beli ngejojoh. Satu, dua, satu kalah, dua menang. Mari kita bersatu untuk mendukung nomor dua. Bodoh, ho, ho. Bebe ulang kan baca, Be. Ho. Ho, ho. Satu, dua. Eh, ngap, ngap. Piak kuning. Ini orin, yo, orin ngejang mai. Kenapa kene? Eh, piak. Dua kali di kursi, satu kali mimpas. Piak. Gitu. Stres. Ada, kenapa? Ya, biasanya yang lekong itu nak kerawang, biasanya pokoknya nyagrep nih. Pokoknya ngap. Tali sekon. Ya, sing potong aja cara, cara grudo nak ya. Sing grudo nih. Apa? Kurkuak. Iya mana? Nih, Bos, minjem apa mulih? Apa tuh? Goreng kulit nih. Tuh kan sakit buat nanti. Atengan kresek, kulit gayah nak nih goreng tuh kalau cepet. Ah, itu nak melo bangé lah. Yo, nih. Jero bendesa paling mangkongos. Adi beli. Itu ja nasi ada. Gorengan kulit gayah ada. Daripada di sini itu jangan di seperti pemulinya, Ji. Nya, mau, nih, Pak. Eh, Bang. Nih, nih, apa sebenarnya? Fungsi kabeh nak legong keraton mula kita ngisi geruda. Nih, ane maduwe sanggar nyen sebenar. Maksudnya? Sanggar nih, di duweg-duweg san PKK ngigel. Iya. Jangan rumah, Cik. Rumah jangan ada sing ada tari-tarian. Paling sing lansia apa yang belah mau, eh? Wah, ci sing nawang ikuan. Ugan tilem. Nggih. Odalan di banjar tadi bempat. Hah? Wah, atengo lebihan ngigel. Oh, tengo ngigel? Oh, kene ibu. Weh, itu sing ngigel. Apa? Kerauhan dong. Oke, itu kerauhan cuma ibu. Ibu. Oh, yén modél yén sing ada ibu, Aji. Borin mangku di pempatan langsung nyemak tirta kéné ketis, ketis, ketis. Tuh, ketis, ketis, pas mangku jeg sing nyak sadar. Iki jalan. Langsung jang tirta jak mangku, mangku kerauhan milu. Wah, akhirnya né kerauhan tuni sadar. Apa cek? Colek aja mangku jadi dah. Sajan lu coba jadi pikir nak gitu gumi. Likat, likat, lima ciri pada wangcang, gelas sing idang, lima bawa. Cén lima ci jempol ci cén. Nih. Dia punya jempol nak cang nih. Nah, muni cang lah nak bawa liman cang sing engkén, yang penting kan pepineh cangé lantang. Daripada liman ci lantang pepineh ci bawa tuh. Wis, what? Anu jadi? Hah? Oh, sekar jagat. Yang gede-gede itu. Khusus, mengkhusus kan. Iya. Ané molah-molah tuh. Ané gede-gede, ané cara bintang Spanyol. Sekar jagat tuh. Sekar jagat, no, ada sih. Cocok. Puspanjali. Leh. Oh, tuh sekar jagat. Oh, ini. Tuh sekar jagat. Oh, Puspanjali ada laman-laman triplek ada ya. Atau aja Puspanjali yang warna kulit biru dongker. Tuh sing Puspanjali tuh. Apa tuh? Puspa Saru. Gawat ci kulit biru dongker. Ci paling kedas. Sing, jangan sing warna wanan angkir pink. Cara kuren, Cang. Nggih. Ugan ngajak ugan juang cang pidan. Kan sing ngorang selem kok akak kutekan ning gede. Iya, ya. Ajak ke salon, mapayas. Mapayas. Begitu mikir atap nih. Mikir atap. Mikir atap, mapayas. Begitu kan rumah jangan jauh jalan. Begitu kan nyak negak di depan rumah. Oh, iya. Mata naik kan nyenter uling ke langit. Bo jam 10. Iya. Wah, bo gidak di senter ai. Anyut pupur. Iya, ada ini. Saya nepuk TV tahun 80. Hitam putih. Borin atengo selem, atengo diket-ketan bong gitu putih. Mi. Borin sampai manis semangat gini, Pak, salon, mujang, beli pupur di tepung terigu, angah. Ah, ci sing sayang ada ya soma, ci. Iya, malah sing sayang. Kemudian tepung terigu apa, ci? Iya, sing ada sayangan kencang. Maksudnya? Gigi-gigi jangan jagunan nak megelut. Megelut? Oh. Romantis? Sing. Sayang? Sing. Ujang megelut? Itu lepang megenep beli itu. Oh, jadi pesuang jadi pang sing empet-empet angkian. Oh, ayo, dia sih mungkin empet-empet nih. Begitu. Angkiannya bisa melaib, Tun. Begitu. Wah, ini paling berat itu. Ayo, atau dia mencelep ajak tolih yang ngigal. Ini den apa yang jelema badan kesanggul. Ane si jurit. Cikan kalau mau. Begitu. Lah, ke nawang ci petakut. Oh. Ya, kene lima ane duri. Tuh, macam-macam tuh, ane si duri tuh, tuh nyemanci kerupukan pisan tuh. Cekek, cekek saja tuh. Mulus tuh. Unuk ci. Nih, mamak nih Ayu Diah tuh. Hah? Iya? Ayu Diah TikToker tuh. Kanti sing bani mapalih mémén. Takon. Kéné cang yo DM cang, "Yuk, yuk, mamak ngigel." Ah, ayu répot gitu. Tahu? Ada ci nawang ayu tuh. Ikan TikToker nih milu di grup semut tuh. Oh, saja. Iya, TikToker kadang ciduk no. Oh, sip. Dagang lawar. Iya. Nih, leming nang ini. Cik, kemo nyentano mau, kemo. Bang Bayu kan cik. Cang orang cik kemo. Mau. Cicingnya. Hah? Cang orang cik nyentano. Bonangke nyentano sing bang. Tadi sing. Sing bang ya kurang cang. Bungut cik, cang payu. Jani kayak gini. Jani ada tarian, Bin. Tarian apa? Bin Pak. Awak ci bin Pak. Ablek kena suwun tarian. Ini pejaten aku di sini seni nih. Ayo cerukusan ke percis di muka nih ceruk pemupuk. Kita ada poin swastika berjalan tuh. Busan. Iya. Anak, jangan ya, anak ini itu kan pokoknya cakep. Jadi ya kalau kerauhan lagi gitu. Sing mas. Tapi itu macam-macam. Coba mamanya Ayu paling senyum terus. Aku sing nawang, sing udah makanya terus. Iya. Boci, ini cekok. Oh, sujenan tuh. Apa sujenan? Cekok. Bungut ciprok. Nah, orang cang tidak kene. Adi mamak makenyem terus, Mak. Anak mula kene senyum, Mak. Kéngkén ja taén nepuk nak ngajeng kanji to. Ané nyangket. Ai, ngoyong dini jelas sajan kampék ngajak wanang batis. Bungut, Cil. Ah, wanang batis nih. Apa? Bekas bejagol. Apa? Blung, blung, blung. Kamu takon kéto. Mémén ci milu ngigel. Sing nyak ngigel. Mémén cang abang, cang sing ngigel. Coba mémén ci orin ngigel, bapan ci orin ngolpol menoli lah. Bukan adin ci nganten, kan mémén ci kéné di muka Om Swastiastu dua warna ci. Adi dua, adi tawang ci? Men duurné mapupur, beténné malumpur. Ah, ci sing nawang apa orin cang, mémén cangé. Engkén. Kadang-kadang melihin bodi, beli, beli. Apa? Orin cang melihin bodi ci sawaé. Begitu? Tablet beli. Bukané tepuk cang mémén ci. Ke Batukaru. Apa oleh? Ke Beji. Ui. Kena bakti Beji. Oh, itu cang tepuk kulit anyut. Kulit anyut iki. Mémén ci kan mapupur, mapolpol, mirip ini. Melukat di Beji sing anyut pupur. Ini kena cang adi kena yéh bisa pun gitu kena cang. Ternyata celekan kén sang bin. Nah, daripada ané busan to kan mani ajak mémén ci ke umah mémén cang. Kemudian bareng-bareng kerum. Mémén mah kerum. Banyak kedasan. Apa jadi nih? Oh, oleh. Oleh gini. Oleh kamu lelegan. Oleh. Kurenan cang man muruk oleh. Kurenan kita banget tadi oleh. Tadi kuda lumping bang mah cocok dong. Cek kan kemong kita nonjak. Apa guna ngigel olék di banjar, nak odalan di banjar, kéné pesu. Ah, begitu pesu. Ané muani, ané muani, sing cang. Pak Dén cang jan umah cang. Iya kan? Mokoh gedé jeg sing kamu lilingan pesu. Apa? Kamu reretan tuh. Olék. Ini olék. Ini sekan kebalik. Iya, kan? Langsing. Sekan kebalik. Pasti bapak, yén né ngentut bisa kapur barus gén boten. Yén ané busan ngentut pinang gén boten. Yén né kan langsing nih. Sing, langsing. Ané busan langsung. Ini to antol to. Oh, iya, cara jani, dija nak ngalih penari nu langsung pok lantang. Sing ada. Kéweh. Bukan sing ada, ada. Hah? Kéweh. Kéweh kan? Ngurus pok ngigel ngenem bulan cepok, ngurus pok ngewai. Udah pada ada tarian namanya apa kayaknya? Ada. Oh, oh, ayo, ayo. Yuk, tarian. Marga Pati. Apa Marga Pati? Marga Rano. Marga Pati. Tari Marga Pati itu tari tentang keprajuritan. Wis, enak sih. Iya, bagaimana jalan menuju kematian itu disalurkan dengan proses perjuangan. Itu Marga Pati. Setiap tarian ngelah arti. Setiap tarian ngelah arti. Oleh tamu lilingan seekor kembang yang dihinggapi oleh kumbang. Oh, kembang tuh misi ekor. Ini maksudnya. Kembang. Sekuntum bunga itu maksudnya. Waduh, belang berarti ngomong naik. Mipit ciken suara. Nah, apa kalah depan dia? Piye ki ngorto. Jadi Marga Pati pesuang. Uling jam 5 pergi nang payas. Waktu zaman jani sing ada nak nyak nu ngamelan tali lepas. Iya, pinyek, nak ada sponsor. Dari jero Malaysia, penabuhé banget rap, vaksin drop. Begitu. Lagi. Benarnya tuh, gitu bang, drap, yang drap bang, tinggal drop lebih baik bintang bang, pang lebih percaya. Nah, ya, Ci, kalau ada mah. Jangan hitungan awak, kéweh, cuma genep perhatian cibit. Jani ada tadi. Waduh. Cili nanya. Oh, awang. Awang. Ané nas mesti glénér-glénér. Jadi khusus. Engkén ja cili di sampiané gitu. Tuh, Bu. Kemudian cari cili nayo pidan, nak tua-tua zaman pidan sambil ngigelang cili, ada inspirasi, inspirasi. Cili nayo. Cili nayo. Nepuk kidang di kebun binatang, kipak-kipak, kidang kencana. Kidang kencana. Uling Tabanan tuh. Nggih. Ané menciptakan kidang kencana. Uling Tabanan? Oh, Bapak Gusti Ngurah Suparta almarhum Puri Abian Kuwu. Woi. Di Tabanan liu top-top. Di Tabanan seniman liu. Seniman liu. Oh. Ané ngaé tari oléng Tamulilingan uling Tabanan, rarud uling Klungkung. Wih. Asliné uling Klungkung, rarud ke Tabanan. Madan Pak Ketut Mario. Ketut Mario. Oh. I Sengap uli Tanggun Titi Tabanan. Kok dari bapak, buung, uli aja dong. Tanggun Titi. Tanggun Titi. Jadi di Tanggun Titi jembatan itu nu kan kakén. Tapi bo hebat jembatannya. Iya. Bo taén ngirim nak ke Sanur. Udah lanjut dong. Ci makeneh melali ke Sanur. Boleh cang kamu. Nyebrang di jembatan cang bin Puan pas Belapan. Sanur ci ngenah. Oh, ci lewat kamu. Lu kadén ci. Ah, aja. Jani tarian. Tarian aja udah di sini nanya. Bang malu penabuh minum malu kejep ke dalam tuh. Bang. Lalu dok nyaman cang. Oh, ini, oh, ini. Beli Putu, Beli Putu. Sehat. Yen, awang. Hah? Awang. Asan. Dia cing awang-awang, mau tatu dah sininya. Gitu. Sida. Tuh, ané ngelah percetakan. Apa? Percetakan baju kaos. Kaos apa? Siddhartha Gautama. Jadi ini uli di Cilinaya, so Cilinaya ada Sekar Jagat. So Sekar Jagat aja Cendrawasih khusus perkumpulan yang besar-besar melihat. Terakhir nih. Khusus. Khusus nih uli di Cilinaya, so Cilinaya Sekar Jagat, so Sekar Jagat Cendrawasih perkumpulan yang besar-besar. Cendrawasih, Kalkun Wasih. Nah, ada dari Cendrawasih cing awak-awak itu. Coba liwat kangin. Tadi ya. Tampah nyenangin di warung lawar. Tadi kuir. Wes, wes, berhenti, berhenti. Oh iya, mau ngomong, dia izin lagi gulung. Gitu sih. Apa? Nak beluung agak ané sekelod bebangkiang begewa. Ci tolih nak dija ada nak melestarikan tari klasik dini kan di Pejaten. Di tongos jumah cangé bocah tari kerjang-kerjing nih. Apa tuh? Apa kadén ada tarian kerjaan ini jadi jeruk Cilinaya. Cilinaya. Begitu jeruk busan Legong. Legong. Di tongos lain bos sing ada nanya melestarikan. Mungkin penabuh biasanya ini kan penabuh sanggar. Cuma cang asal ada tarian soleh-soleh penabuh sanggar Aneka Record. Kasih. Tuh, mau bukan. Selanjutnya ada tari Sekar Jagat. Aneka Record. Begitu metakon prajuru penabuh sing ada gitu, pesawat penabuh. Iya. Mereka repot gitu. Nah, gitu sih. Ini udah orang ini berarti. Wih, jo cang akui aja jempol, jo. Luar biasa di. Cuma jangan ada dalam gini murid yang mau balik tarian. Sing ada? Wah, paling angket mangku jak serati no maksud. Wih, ini kan bawa ini. Misi sun ngigel ngempu. Ngempu ini. Ngempu panak, ngempu cucu. Mau nama banding ini? Ini nu tarian bin, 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 bin. Tarian apa tuh? Cuma sana sini lu mau. Nak kalau ketemu langsung. Woi. Sing, pokoknya pangadi plakat kayak. Yén sing bangé nonor jak jero deplak sing masalah. Sini orang ini, wah, sing nak kedo. Hah? Orang ini ngayah sih jadi. Polos. Polos. Sama kita cimong lanjutannya camunya. Dari Sekar Jagat. Lah, tidak belen cang besok ulih bidan, yo ngajin cang. Kampus ngajin bolos maksudnya. Ci umur teman bolos sih. Penabuh top IHDN. Iya. Itu. Tulis anu. Iya. Awet monto kene. Mulu monto awet muda. Mulih kuliah kan di jani nu cek awet. Awet muda, nah itu. Awet mula cek. Yang kerauhan tuh. Ya, tuh. Apa nih besar tuh? Jadi kita saksikan bersama-sama tari. Oh, nih. Apa? Pin gedenan nih. Sekar Jagat ya nih. Khusus ada gede-gede dari nih. Sekar Jagat. Sekar Jagat. Pin mau balik. Ya, gini-gini cuma ngancam. Ngalir dulu. Tiap tukang gendut. Ayo bos guling selidan nggak mau masuk. Kayaknya tanggal 25 Desember ya, itu gamelan iki pangkat iki. Hah? Kemudian 25 Desember. Tuh, kali Jumat biar sing lolos dadi wakil bupati tetep berkesenian. Sombong kecicilan. Ngisidang umah tabuan. Luk ada cicang. Dulu bin kalau anan pinggir itu. Ya. Jalanan. Asal sing nak ngupah bin bejang ke rong telu bakti ke ngot pangulung bin jalanan rong telu teblak. Pokoknya tanggal 11, Bu. Hah? Tanggal 11 tuh, Bu. Sing sekenang malu. Ayu apa sing? Ayo, kira berusaha aja nih. Hilang sih ada nocang. Nung jalan miring gini. Di awak itu man munganya bakal makejang tuh. Nyén sing penting ngelawan tuh biar kakah gitu. Pis liu. Pis liu. Adane, Bu. Hah? Tut danau. Tut danau. Adan uli di adan. Uli di adan. Lencereci. Tumplir. Apa masalahnya? Jo uli di adan danau. Danau. Tut danau. Tut danau. D. D. Dedikasi kepada masyarakat. A. Action jelas untuk membangun LPD, membangun pertaman, membangun desa adat yang ada di masyarakat. Wis. A. N. Apa A? A danau kene. D A. Action. N. Mesti action A, N apa? Nasionalis. Wih, di Jakarta memeteng tuh, kono gumi nu peteng benawang Jakarta. Oke, betul. Oh. Ada apa, Win? A. A. Apa gaé berhasil? Makanya itu macam-macam, Cing. Adi, adi ci demen sekarang ajuman mendesa jangan nih. Yo, mayacang reci tuh. Yang ci ajuman cang. Ci ajuman cang paling angkat oli banget. Lu bin besi dari anu nih. Betul. Oh, besi, bin besi nih. Nu. Oh, cendrawasih orang Cina kalkun tuh. Langsing-langsing nih. Hah? Langsing-langsing. Kira ini jadi langsung suwun. Ane, si, minjem biasa membuka acara uli semalu, duduk-duduk langsung. Ane malu tuh, kayak si nepuk jalan macet di Samsang, itu terus liwat. Ayo, cang berpikir, mau linggah kalana, adanya ane gede-gede gitu kan moyong. Bergerak, kewek, engken sih. Si, nyanya ke mau tumpal lah, itu patang sipak, ada bantil. Mana tuh pikir tuh, yang penting jadi kan luar biasa. Lanjutnya tari yang terakhir adalah terakhir. Tari Cendrawasih. Ih, tapi bin mani ada, bin. Bin mani ada? Ini bin mani ini kan nginap. Oh. Wayang Cénglong ada. Dini Melayu. Apa lagi Cénglongé main? Sing bin puan ada koné masih. Kemudian. Meresik. Oh, tari Cendrawasih terinspirasi dari burung cendrawasih atau yang dikenal dengan manuk dewata. Oh, kalkun itu? Hah? Kalkun orang Jawa sana, Bu. Langsing. Nah. Beda yén cendrawasih, beda yén kalkun wasih, malu soroh bedogol. Wah, ini tongos serian ini. Hah? Tongos serian bedogol apa ada di sini ada? Weh, lengkap ini makanya hari ini jangan langsung semua nih penonton sareng sami, para penonton yang berbahagia. Demikian tadi seluruh rangkaian acara, tarian sané sampun prasida katur, Iya. Anggén bakti ring linggih Ida Betara, anggén ayah katur ring Ida Dané para semeton titiang sareng sami. Maka jangan terang para masuk semua ring penabuh sanggar Satya Hradaya. Satya Hradaya lan sareng sami pamekas ring linggih dané jero bendesa adat titiang, para mangku titiang sareng sami, sound system sareng sami panitia, tiang langkung titiang lungsur ring pangapura. Dumadak-dumadak benten kalah. Ngiring cunduk malih titiang sengap. Titiang dulu. Kasarengin antuk penabuh lan penduduk sami ngusul harapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.